Pico. Please come. 70 years old man. This man. Myself. You be mumu. No, no, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Please, I'm very tired. Okay? If you go inside, I want to go and sleep. If anybody come looking for me, I am not around. Okay, no good. Because you know I talk. I say I no dey. No wahala, sir. Can go back to your No wahala, sir. Ẹ kú, sir. Iresia! Iresia! Say na eyes dey pay me, abi wetin be this? Hey, stop there. No see security here. Continue. Chijioke. Where they go? Where security? You dey whine? Shebi you no see, you blind, you no see say I wan go see oga. Anambra. Sir, my oga. My oga no dey. Wey you don dey hide dey smoke igbo. Oga wey just pass now, enter inside. No be wey see, oga travel. Talk that thing again now, man chook am for your eye. Are you okay? I dey lie for you. Oga wey just enter inside now. I dey lie. Na me, na me dey lie. Follow me. If no be say fear of God, na Follow me. Can I know my oga? Wetin be this? Oga, me a responsible Oga. someone like me, na dey drag. Oga, abeg come. Oh, because I told you I wanted to sleep. Oga, no vex, abeg, na small thing. What is it? Shebi I say you no dey hear something. But I told you I wanted to sleep. Na see me see wahala. Continue. This guy say e dey house, I dey tell am say e no dey. Him dey argue say I dey lie. Continue. I wan carry am now come me judge this case. Him say I dey lie give am. Oga, you dey house? No, I no dey. Oga no dey. Oga, Oga, this one don die o.